Express, moi Naomi Kikon. Election Commission of India pra Tuesday te Nagaland sorkar logote consultation loi kena Vyasan R ke state laga nutun Chief Electoral Officer appoint kuri dishe. Tai etia thaka V Shashank Shekhar laga place lobole ase. Tai laga CEO tenure homoi Vyasan R toh khali State Secretariat laga Election Department te Secretary to the Government chari kena Nagaland sorkar laga under te eku charges aro responsibility khan nalobo. Panchta judge laga Supreme Court bench kuntu ke Chief Justice of India DY Chandrachud pra head kurishe. Taikhan pra Tuesday te same sex marriage nohoile bi eki gender thaka manu sadi kuria ke kanun te halibole mana kuri dishe. Judgment puri dia homoi CJI pra kuishe, taikhan Special Marriage Act ke hatabole naparibo, nohoile bi words khan alag pra puribole naparibo. Kintu court pra kuishe, sadi nahua inika couples khan mili kena bacha adopt kuribole paribo. Kile mane khali maiki mota laga couple pra bhal parents hobole pare koa toh thik nohobo. Kintu panchta judges laga majote tinjun pra etu mania nai. In view of the discussion above, the following are the conclusions. This court, A, this court is vested with the authority to hear this case. Under Article 32, this court has the power to issue directions, orders, or writs for the enforcement of the rights in Part 3. B, queerness is a natural phenomenon known to India since ancient times. It is not urban or elite. C, there is no universal conception of the institution of marriage, nor is it static. Under Articles 245 and 246 of the Constitution, read with Entry 5 of List 3 to the Seventh Schedule, it lies within the domain of Parliament and the state legislatures to enact laws recognizing and regulating queer marriage. D, marriage has attained significance as a legal institution largely because of regulation by the state. By recognizing a relationship in the form of marriage, the state grants material benefits exclusive to marriage. E, the state has an interest in regulating the intimate zone to democratize personal relationships. F, the issue of whether the Constitution recognized the right to marry did not arise before this court in Justice K.S. Puttaswamy, nine judges, Shafin Jahan and Shakti Vahini. G, the Constitution does not expressly recognize a fundamental right to marry. An institution cannot be elevated to the realm of a fundamental right based on the content accorded to it by. Cannot read words into the provisions of the SMA and provisions of other laws, allied laws such as the Indian Succession Act and the Hindu Succession Act, because that would amount to judicial legislation. The court, in the exercise of the power of judicial review, must steer clear of matters, particularly those impinging on policy, which fall within the legislative domain. I, the freedom of all persons, including queer couples, to enter into a union is protected by Part 3 of the Constitution. The failure of the state to recognize the bouquet of entitlements which flow from a union. 43 Tapi Assembly Constituency by-poll nimite aji Nationalist Democratic Progressive Party pra 39 sal Wangbang Konyak ke party ticket dishe NDPP headquarter Chumukedima te. By-election tu November 7 te thakibole ase. 43 Tapi Assembly Constituency laga seat tu khali hoishe, sitting MLA aro advisor social welfare Noke Wangnao muri ja nimite. Sources hisab te Nagaland Pradesh Congress Committee pra Wanglem Konyak ke Congress candidate kuribole recommend kuri kena ase. I want to thank you sincerely to Honorable CM, Honorable Chief Minister of Nagaland, and most respected President of the NDPP, Baba, for having faith and trust in me and handed over a ticket to me for these by-elections, 43 AC Tapi. So once again, I really want to thank Honorable CM and our party president for this honor. This morning, I'm blessed beyond words to stand here, you know, with the immense love and support from the 43 AC Tapi, from the support that rendered by 15 villages of the NDPP 43 party units. So I'm here because of the support and for the love that they have shown to me. True to the, you know, objectives of the party, yesterday I was just a mere voter, and today I stand here as a candidate of the NDPP party. Most of here have not even seen or have not even heard about me, because I was associated with our late Baba Noki for last 15, 16 years. But still then, probably because I work hard behind the scene. So probably that may be the reason. Many of them may not seen me or may not heard about me. So I just want to, you know, as an introduction, I'm just giving a few words. As I said, I have been with the Baba Noki for last 15, 16 years. The thing that I learned from him was the integrity and the faithfulness that he has towards the regional party. And then NDPP being a party with a difference, which I know. One thing I want to highlight here is the value of the inclusiveness, inclusivity and the meritocracy, which really attract me in this party. Because, as I mentioned, I was just mere voter yesterday. Now, I became here as a party candidate today. So, I want to convey to, you know, the supporters and voters of the NDPP that mention, but no matter what position you are, there's always a position, or, you know, no matter what, there is always space for you in the NDPP party, because I feel that today, the blessing that I got it, and then, as a candidate of NDPP, I feel that it is a award, a reward, being a supporter and a mere voter of the party for many years. So, after our late Baba Noki, for many years, for last 50 years, he has done a lot of things for us in his own capacity. And now I want to continue his legacy towards the party, towards the supporters of NDPP party, and for our AC constituency in particular. Today, as NDPP party, you know, as a candidate of NDPP party in 43 AC, entrusted to me after late Baba Noki, I humbly accept the party ticket with utmost responsibility. I also assure you my utmost sincerity to strengthen the party and to work and to keep it united and to work towards a progressive government and strive only towards excellence. In many years down the line, as I mentioned that what I really touch being a candidate here is that, you know, I want to repeat it again that even if you are just a mere voter, one day or other, you will be surely blessed like me today. So today, I would like to request all the rank and files of the party, led by our most respected president, Baba Chingwang, and all the party workers, rank and files of the NDPP party here, to help 43 AC to see the light of the day by helping me win this election. Deputy CM, Planning and Transformation and NH TR Zeliang pra aji Nagaland laga Sustainable Development Goals dashboard launch kurishe Capital Convention Centre Kohima te. Zeliang pra launching program te kotha kuria homoi koishe, Nagaland to sustainable development te bhal pra age jai ase. Aru etu progress to NITI Aayog aro UNDP pra publish kuria SDG India Index te bi dikhi pai ase. Tai koishe Nagaland to North East India te SDG Coordination Centre set up kuria to first ase, aro India te bi SDG 2030 formulate kuribole first state ekta ase. Deputy CM pra aru koise etu online platform launch kura toh information, collaboration aru engagement hub ekta kuribole paribo aru real time data, sustainable development laga kam khan dibole paribo. Program te Zeliang pra bi Nagaland Action Awards 2022, SDG Innovation Participatory Action Research Initiative 2.0 aru SDG Essay Competition 2023 laga winners khan ke bi felicitate kurishe. Central Bureau of Investigation pra charge sheet ekta file kurishe choita manu opor aru report ekta dishe, jailed in conflict with law kuntu Manipur te incident hua laga karan kute maiki khan ke gang rape, strip aru mob pra May muina te parade kurishe aru duita manu ke murai dia laga khilaf te. Duita bi Guwahati, Assam laga special court te submit kurishe. CBI pra case ekta register kurishe Manipur government laga request te aru June 21 pra investigation tu shuru kurishe. Etia investigation tu jari ase, accused involved thaka khan identify kuribole offences kura khan case laga alag aspects milai kena. Etia moikhan khata break ekta loi na apni khan sai thakibi. 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ? 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ জিতিব কোৱা? Deal Weekly Lottery কিনিবি 6 টকাতে আৰু জিতিব পাৰে 1 কৰোৰ। খালি 6 টকা। Deal Hapta Lottery, বদলি কৰি দিব আপোনাৰ জীৱন। HIV doesn't discriminate. It can affect you, me, anyone. HIV prevention depends on all of us. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Welcome back. Mon School of Music pra Monday te Play Better Drums Clinic logote mili kena Annual Music Recital cum Felicitation Program 2023 Hindi Nagamese Baptist Church, Mon Town pra loishe. Event te Little Flower School, Mon laga principal Shalas Peter ke special guest matishe. Event ke MSM laga guitar faculty David Konyak pra chair kurishe, aru school laga founder aru director Chinglang Konyak pra greetings dishe. Etu piche te alag alag musical instruments aru art forms laga performance thakishe. Piano faculty Yeme Wangsa pra bi music aru fine arts laga opor kotha kurishe. Piche te students khan ke medals aru certificates dishe, tai khan July 14 te exam dia opor. School tu Suru Bharati Sangeet Kala Kendra Board under te ahe. 43 students mojote te aatjon medals aru certificate paishe. Niele Konyak pra vote of thanks dia piche Konyak Baptist Church Mon laga women pastor pra benediction dishe. Give thanks to God for this wonderful time. Youngsters will grow up to be a finest artist one day, and we hope to see that. And we can already see out that they are the future stars in the coming tomorrow. Art is an expression of someone's personal thoughts, feelings, and experiences. Take the God-gifted talent that you have, try to shape it, mold it, and I am sure that this Mon School of Music is a right place where you can develop. 19 sal mota Chumukedima Police Station te 3rd October te suicide kurikena muri ja laga incident opor Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie pra janai dishe, itia panch jun police personnels ke suspend kurikena ase hoishe. IB details sabo reporter Adona lode. 3rd October Chumukedima Police Station te 19-year-old chokra murgi chor kura laga case opor te tai ke thana te rakhi dia time te itu 3rd October te nijer suicide kuri kena muri ja laga opor te bishi sawal uthaise. Itu piche te moikhan jana nisna 7 October te Nagaland State Human Rights Commission hoile bi takan itu police station te ahina inspection kuri kena tate officials aro staff khan kun present thakise, takan logote ekta detail enquiry kuri kena ahi thakise. Aro itu piche te 14 October te DGP Rupin Sharma hoile bi takan itu departmental action initiate kuri kena takan itu thik noha officials khan ke action lobole laga kotha ulai thakise. Aji Hornbill TV khan moikhan jani paise, Commissioner of Police Kevithuto Sophie ra moikhan ke aji off the record moikhan ke janai dise ki takan itia itu enquiry kuri kena itia panch jon police personnels ke under suspension te rakhi kena ase koise. Panch jon majot te duijon tu takan Dimapur Police logote attach kuri na ase koise. Ekta tu mahila laga ase aro ekjon tu 3rd NAP laga ase koise. Itia takan itu further investigation tu itia aro jabole kotha koi ase. 3rd October te itu suicide kuri kena aha laga opor te hoile bi itu departmental enquiry nohoile bi judicial enquiry kuribole laga bi itu bishi ulai na thakise. Itu murgi chor kura laga case opor te hoile bi itu takan itu moikhan jani paise itu murgi chor kura laga tu tinjon ase koise. Takan itu hoile bi ekjon ke 19-year-old ke tai ke hi dhuri kena itu police custody te rakhia laga homoi tai nijor laga life loi dia opor te bi bishi kotha ulai kena ahi thakise. Itia police enquiry nijor takan laga police personnels logote enquiry jai kena panch jon te suspension te rakhi kena ase. To more details hoile bi moikhan Hornbill TV khan aro update kuri thakibo. Aji nimite mani ase, moi Adonai Here with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Chumukedima. Dimapur te aji Drug Disposal Committee, Nagaland Police Dimapur pra DMC dumping ground te 18 crore opor laga dam narcotic drugs thuri kena rakhia tu julai dishe Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie pra lead kuri kena. Aji narcotic drugs julai dia tu ganja, heroin, brown sugar, SP, YP, sunflower, opium, crystal meth, cough syrup aro areca nut thakishe. IB ground report sabo reporter Adona lode. Nagaland te drugs kha la bishi uthi ase aro paratak state government hoile bi itu drugs mane control kuribo nimite war against drugs bi itu declare kuri kena nijor nijor la district te kinika hoile itu drugs bikri kura kha laga control kuribo itu itya paratak kuri kena ahi ase. Kintu market te itya ajikali drugs kha laga he bishi hua na hui kena uthia laga ase. Aji moikhan yate DMC dumping ground te ahina ase. Drug Disposal Committee koi kena itu Commissioner of Police pra head kuri kena takan itu yate Dimapur district, Niuland aro Chumukedima aro yate Dimapur tinta milai kena 2018 pra etu drugs khan confiscate kura laga duri lua takhan jama kuri kena 2018 to 2022 kiman collect kuri kena ase, ite aji yate Commissioner of Police pra head kuri kena yate dumping ground, DMC dumping ground te ahina itya julai ase. Market te drugs kiman ase, alag alag laga naam loi kena, itya ganja hobi, opium hobi, brown sugar hobi, sunflower hobi, areca nut hobi, alag alag items alag alag jama kurina tahan itu 2018 pra 22 tak jama kurina thaka la tu aji yate ahina disposal yate he julai di kena itya jai ase. To apni khan screen te dikha nisna yate gaonbura khan bi, administration la side phale pra bi aro Commissioner of Police pra head kuri kena itya tahan itu aji itya julai ase. Moikhan huni paise. Itya so overall sob milai kena 18 crore opor laga drugs yate itya julai ase de. To apni khan itu background te cameraman olop dikhai dibi. Eneka hoina moikhan yate Commissioner of Police logote bi item details hoile bi itu tahan kinika hoina confiscate kuri kena kinika duri kena ahi ase aro ahibole din te bi kinika tahan aro itu drugs hoile bi kinika jama kurina aro tahan itu dispose kuribo, itu bi moikhan jani sabo. Hoile bi itya nimite bisi bhag yate ganja bisi ase. To itya julai ase, dunga ola nimite olop ekta gun tu bisi strong ase. To anyway, moi khan aro yate Commissioner of Police logote bi itu details, aji laga details, aji drugs khan bi kiman julai ase, itu moikhan yate jaina details tu huni lobo. When it comes to destruction of these NDPS related cases, like, it's a process now. Like, as for Dimapur, we have a committee which is headed by the commissioner, then the concerned DCPs of the three districts, and then another member comes from police headquarters, that is the SP crime. So for destruction, we write to PHQ, and then after that, getting approval, we write to the court for the destruction of the concerned cases. So as for today's destruction, it is seizure and collection of cases from 2018 till 2022. So for later part of 22 and then 23, we still have lots. So those also are under process for destruction soon. No, generally, see, sometimes we seize it from the check gates, and as a follow-up action, we carry out further raids. So from different locations, like, it's not a single catch or pertains to 1 year, but then no specific timing, like when we have certain specific inputs, we raid certain places, or even we stop suspected vehicles and then carry out the checking, and then the seizures are made along with the accused persons. So earlier, it was by the magistrates who used to destroy. But now new policies have come up, like committees are there for every districts. So the concerned committee members have to process it, get the approval from the concerned courts, and then it is destroyed. So it will be more in a routine manner now. To itu ase Drugs Disposal Committee, Commissioner of Police pra head kuri kena aji yate DMC dumping ground te itu drugs jula laga details tu apni khan jani jaise. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Etia karne iman ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Cultural sustainability is